Oigan chicos, nos vamos de aventuras. Iremos a buscar a Cosmo por el mundo ya que Esmeraldita está en su pancita. Y yo la echo de menos. Hey, pero no se preocupen, porque grabaremos todas nuestras aventuras, como el majestuoso vuelo que realizaré. Espera, tú no pilotarás mi tornado. Ah, vamos amigo, te llevo acompañando desde hace mucho tiempo. Sé cómo funciona el trasto. Además, a nuestros queridos fans de seguro les encantaría que yo pilote. Tendremos muchas visitas. Y recuerda que eso es lo que quiere Sonic. Está bien, pero por favor, no cometas ninguna estupidez. Pues aquí estamos. Ya te dije, Tails, que lo tendría todo bajo control. Oh. Ups. ¡Knuckles! ¡Mira el lado bueno, Tails! ¡Hoy conoceremos a San Pedro!